Аламай күн сыламынан күндү ааҕааччы, төрөппүт, эбээ, эһээ, ийэ, аҕа уонна ааҕааччы. Эһиги бүгүн олус интириэһинэй, сүрдээх сонун нүөмэри туттугут. Кэскил хаһыат саҥа нүөмэрэ Саха сайдар суола эркээйи эргиирэ тула кэпсэтии. Арай хаһыаты арыйбыккыт хаһыат иһигэр олус тэттик эһиэхэ аналлаах сурунааллаах «Инструменты педагогики» диэн. Һэп, учуутал, төрөппүт туһанар, иитээччи бэйэтин үлэтигэр, дьиэ кэргэнигэр туһаныллар остуолун кинигэтэ. Кэскил хаһыат бу анал таһаарыытын Саха Республикатын үөрэҕин министиэристибэтэ быһа өйөбүлүнэн уонна бу кэнники суруллубут Эркээйи эргиирэ анал программаны иилээн-саҕалаан, тэрийэн, түмэн оҥорбут дьоннортон биирдэстэрэ Геннадий Иванович Охлопков бу эркээйилэринэн таҥыллан биһиэхэ бэчээккэ оҕо ааҕар эйгэтигэр туһалаах уонна сыһыаннаах өйдөбүллэртэн таламмыт бу курдук анал нүөмэри таҥан таһаардыбыт. Бу күннэргэ Эркээйи эргииринэн үлэлиир сахалыы төрүт тыллаах оскуолаларга бу нүөмэр тарҕатыллыаҕа, оччотугар эһиги төрөппүттэр, учууталлар, иитээччилэр манна киирбит сүрдээх интэриэһинэй олохтоох материаллары арыйан көрөҥҥүт хас биирдии тиэмэҕэ анал площадкалары тэрийэн, таһааран, кэпсэтиилэри, сэһэргэһиилэри остуол тула олорон эрэ кэпсэтиэххитин сөп. Мин билигин ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын Россия үөрэҕин миниистирэ Сергей Кравцов биһиэхэ анаан ыыппыт суругун. Биһиги сорукпут араас эйгэлээх социальнай статустаах, интэриэстээх, таһымнаах оҕолору кытта үлэни тэрийэн, сүрүннээн, хайысхалаан биэрэн, хас биирдии оҕо бэйэтин кыаҕын толору туһанарыгар суолу арыйыы буолар. Манна актыыбынайа көҕө суох уонна эбии дьарыга суох оҕоҕо ураты болҕомто уураргытыгар ыҥырабын. Оскуолатааҕы иитии сүрүн өйдөбүллэринэн дьиэ кэргэн, доҕордоһуу, Ийэ дойду, айылҕа харыстабыла, спорт, чөл олох, билиигэ тардыһыы буолуохтаах диэн. Эп онтон бу нүөмэр бу сурунаал тахсар глянцевай материалын тугунан кумааҕытыгар бэчээттэннэ. Манна хас биирдии киһи бэлиэтээһиннэрин, дневник курдук бэлиэтээһиннэрин суруйар уонна бу экспериментальнай площадкаҕа үлэлэспит дьон тэттик бырайыактара уонна саамай сүнньүтэ диэн биһиги медиа микс формакка Кэскил оҕо бэчээтин кыһата трансформируйса гынан уларыйан саҥа кэм ирдэбиллэригэр биһиги сигэбитин бу Кэскил 14 сайтан толору булан ааҕаҕыт материаллары биири тоһоҕолоон ааһыахпын баҕарабын Эркээйини 1900 сыллаахха тоҕуонус сылларга психологическай наука доктора, профессор, ытыктыыр, убаастыыр киһибит Анастасия Петровна Оконешникова бэлэмнээн кини түмэн, сүрүннээн таһааттарбыта. Бу бастакы Эркээйигэ иитэр тосхоллору норуокка, төрөппүккэ тириэрдиигэ сүрдээх улахан, сүрдээх дириҥ суолталаах программа тахсыбыта. Биһиги ол кэмҥэ эмиэ иитиллэн тахсыбыппыт. Манна биһиги ытыктыыр, убаастыыр оҕо хаһыаттарын сүрүн главнай редактора Нина Иннокентьевна Протопопова. Эркээйини оҥорсубута диэн этэллэр, онно баар оҥорсубута. Ол да иһин буолуонтан бу саамай сүнньүтэ биһиги бу иитэр, үөрэтэр ыччаты, оҕону сайыннарар эйгэҕэ сирдииргэ оҕо таһаарыылара бу программаҕа күүс-көмө тарҕатыыга уонна онтон норуоту, төрөппүтү кытта үлэлииргэ, үлэни тардарга биир сүрүн күүс тэрилтэнэн буолабыт. Онон Кэскил хаһыаты уруккута бэлэм буол Кэскил хаһыаты кытта бииргэ буолун, хаһан даҕаны кини ыччаты кытары, саха оҕотун кытары баар буолуоҕа. Барыгытын кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан Кэскил оҕо бэчээтин кыһатын аатыттан итиитик, истиҥник эҕэрдэлиибит.